Kisha, pasayawin mo si Kisha. Bilis, bilis. Patugtog ka nga muna. Kuya, bilis. Sasayaw siya. Uy, tugtog ka nga ng super bass. Yes! Bilis. Bilis. Super bass. Ah, eto meron. Bilis, sayaw ikaw. Ba't ang laki naman ng bukol niya, no? Kasi ang laki niya dahil sa SpongeBob. Kabukol pa eh. May ano pa siya sa paa niya. Mouse. Ay, mouse. Kayo, bilis. Super bass. O, dance ka daw, dance. Ano bukol niya, Tita, dyan pinipicture ni Tita. Hindi picture dance. Boom, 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 bass. Super bass. Boom. Tugtog mo. Teka na. Ayun o. Ay, bulag. Parang pasanga eh. Kuya, peram naman kuya. Huwag mo na pahiram niya. Ay, ma'am, dirty. Eh, kasi, paano siya sasayaw? Yan. Sinopak mo. Halga na, halga na. Ito, sasayaw ka na, sasayaw. Dance na ikaw, dance. Bilis, bilis, pipicturean ko ni Nanay. Ay, bibili tayo na. Sabi na bibili yan. O, sasayaw si Kisha Tot. Mabantot. Bilis, yehey. Ang... Gumaingay. Super bass. Boom, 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 bass. Ate, pero nga muna ate. Sasayaw lang siya. Bilis, dance na, dance na lang. Boom, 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 bass. Super bass. Boom, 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 bass. Super bass. Boom, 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 bass. Super bass. Boom, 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 bass. Hindi ka makita. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. O, skin daw. Sayaw ka. Mahina eh. Bilis, dance. Sal, pasuwaro sa bahay. Wala mo to. Bilis, dance. Bilis na. Ito si ate, oh. Hawak naman ng mama mo eh. Alis ka dyan, Kenneth. Video yan, tita. Patingin ka dun, oh. Bilis. Yan, galing ah. Dance ka na, tinitingnan. Dance ka muna, dance. Mamamaya yan, dance yan. Galing ah. Love yourself, for you got the heart running away. Dance na, bilis. Ayun na, dali. Bilis. Boom, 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 bass. Got the super bass. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. 12 minutes lang. Super bass. Boom, boom, Para sa kanila. Patay tayo. Hindi ko Chacha. dance na, bilis. Mamaya yun, dance na. Sayaw ka muna. Bilis, Sayaw na, sayaw. Galing ah. Boom, boom, boom. Wag ganyan. Dance na, bilis. Kukulin na yan. Bilis. Nakikita niya yata tatay ko. Nakikita niya. Wala na, malis na. Bilis na, dance. Tapos na yata. No, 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 what you say? Dance, bilis. She's running away. She's jumping, running away. Boom, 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 bass. Boom, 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 boom. Dance na? Dance na dance. Ay, no. Dance, bilis. Ay, nako. Ate, kunin mo na nga ito. Bilis na, dance na, bilis. Tapos ibigay mo na yun pagkatapos ha. Boom, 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 dance na, bilis.
kayo, be. Tabi. Kabalik mata niya, no? Yehey! O, tama na yan. Ibigay mo na yung lobo. Galing talaga ni Kisha. Ibigay mo na. Thank you, ate. Umalis ka dyan. Lalo kay ate yun eh. Inuwan niya. Ay, lagot ka kay Ni. Lagot ka kay Ni. Ah, picture na lang daw. Picture. Picture. Picture, bilis. Picture. Picture, wag ka na kasi. Si Kisha lang eh. Bilis na picture na kanila. Video to ka. Picture na, picture. Picture na, picture. Yun o. Oh, you got my heart things running away. Na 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 na. Umutok! Na na! Maulog. Boom, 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 bass. Wala na. Kaisen! Umutok! Nga nga! Umutok! Nga nga! Hindi mo na to. Asa si Kuya Kenneth? Hanapin mo, ibigay mo sa kanya yan. Patambok na yan, eh, no? Patingin nga, tingnan natin si Auntie Tisha. Mayroon ba talagang amat mo? Bakit wala pang ilaw? Ako dyan. 31, di ba? Ulo na ngayon, eh. 31, kapo pa nga 31. Malolobatin ko lang muna. Tingnan ko muna yung sayo ni Kisha. Ayan na. Lolobatin ko muna. Ano kayo, paano ko makikita kung ilolobat mo na? Oo nga. Sabagay. Mamaya-maya, pag medyo nandun na. Ano ba naman? Sinayang mo na. Ito ang Gomez. Ito ang Pitimini. Anak bayan. Ayun, si Kisha. Si Kisha. Ayun. Hoy! Si Beda Kuya. Para si Kuya Piwi rin kapag nakatalikod si Beda. Kaya nga eh. Ayun yung buwan. Buwan, wala pang Tanga, buwan yan eh. Asan? Walang buwan. Asan ang buwan? Ba? Ayun. Laging may buwan. Sira ulo ka ba? Ano ba yun? Halika nga rito, saka ba galing? Sama kay Kuya. Sukay tayo. Nangangati naman yung pet ko, battery. Parang siya nga si Arjane kaninin. Ayun nga, nagpapahalata doon sa ano eh. Parang tango. Alam mo kasi. Isa pa to. Ay! Pansin! Tugs. Parang tango na sinawa na yun. Boo! Bilis na. Tingnan ko na yung kikisya. Parang matagal pa to maluba. Hindi na babawa. Huwag mo na kasi ano eh, panoorin muna natin eh.